ꯊꯥꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ 12 ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯥꯆꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯣꯒꯁ. 시금라바 다섯 아시다 뽕닝 따양 따소이나 숨락바 와칼스데이다 숨 아이기 쿠나이 이쿠나이 아이기 미암 아이기 이프룹 마얌 싱스기 뚱람 짝기 와칼시 칼루바 마tamda 누미당 tumba시 야다바 아힝까야 호그라바 아두물바 누밋 아시기 카라 장설락바 마tamda 시금바 토름 아마기 와팜 깡톡 피럭드나 아이부 딱 피럭바 아두고 로이나나 토로마시다 서룩 야바 팡즈바 스기 남카이 렉드나 이까이 쿰나바 아마디 누가이자바도 분나마키 망다 막 퐁독세 랩서리바 마파마시다기 감탱바 이까이 쿰나바도 우쩌바고 로이나나 분나마키 쿠야 속나 쿠름저바니 하이나 이나 럭저리 와팜 가직당 깡닝바 아마 각 레이제이 아두 아이 가직당 담자게 쑥 반짝거리는 타섯 마이테이 쿠나이스는 레카 따라바 마탐 아이코이 따이방 묘이바 마포코이나 뽀가 아이코이 분시다 과이기 머루이바 앞쪽부터 톡당 망들레리바 간톱 간파드라바 아둥물바 톡당 하이라게디 내셔널리즘 하이바시니 이레이 빡 이름다부 뭉시비기 센스마 아이 시엘리바 이뿌 이빠기 빠링들라이바 이 시엘시데이다 아이 승리다 시엔다바 따라바디 nationalism karino khangoi means aina ai ifurupasibu nungsijaba ama oina aikoina irei papu nungsibagi sense and the sensibility of nationalism haibase aikoi khudumda phawpam thoi haibasima ai ahanbada aina sumna thamjage sigi talagasida karigi maramidamaktana okastha simaru oribano haibase mayamna khanba wakhal aduga aina uriba mieng asiga khara khajik tainaba yai madugi dongta ngangpi gani tha se tunglam chatki ikhunai sigi ai ifrup sigi nasi tangang iba angang singna phamungda mamagi mathada tumibado isisina tumiba angang ado maron thoksadriba angang ado maduna hayeng charuklaba matamda mana mapung marai pharakpa matamda leihogudurba ko ikhunai ase kari oyogudagi haibase masini nungnang pam thoiba sigi poram mayam sing ase ai ithakta leikraba sing aduga aikoi ge sago narakpa kangbu mayam sing dagi yamna tena thamjage apowa miengdani ko ina thamjaga dorise yamna akuppa wakhallonda ai changjanjaroi maramdi mafam su sade si academic discourse am oidabanina apowa miengdi yingakanda ina haijaba targadi ai asam thamjaningeba aikoi lon aikoi identity haibasi thirakpa matamda khwaidagi maru oibadi our belief our culture our language natra hariba mayam sing ase aikoi khwaidagi maru oibane adugumleba lon ase भारत की फिबा नुंदा 1949 दा तिनखरबा मतुंगदगी आइकोगी लोन असि मसागी चपचाबा लोन लेजबा मसागी मयेक लेजबा मसागी लिटरेरी वाक असिना पैदना हिमालय चिंजाव दनो वांगना लेबा इवन बेंगोल की चौखट खरबा लेबा इहान हमदा इंडिया की कोनुंगसी कोई दिल्ली दो हुजु हुजु ओरिबसी दिल्ली दो ओइरम बनते बेंगोल दो ओइरमिनी अदुमलबा मफम मदुदा महाकाय ब्या हाइबस लेतबा मणिपुर ददि लेबा अदुमलबा आइखोई फुरबसगी लोन सिजनरिबा लोन से नाथैदन थमा कांदा भारत की निपान सुबत शेड्यूल दा चलहंदब यारोई हाइदना आइखोई मिपम खुदिमंग मदुदा हौगिबा मूवमेंट अदो मदुगी दु अल्टीमेटली तारा कांदा निपान सुबत शेड्यूल दा कर्म मतंदा संकी अगस्त चले अगस्त कया मरुवे घरबनो यमुयुको अगस्त था से अदगी अमुक मियोबगी ह्यूमन राइट का मरी लेना मियोबगी पुंसी सिस्टम चिनरक पर ब्लैक लॉ सिना आई कोई सब खार का थमक मतमदा मरोरमागी वाथोक थोरखिबा नुपी मचा म ओइरबा माकी समचब पुंसी दो
ai masak maming di panjaroi khutto khulai paiba mapan gi lalhou kang lalhou ngak na bagi damakta thomjalak pa army mayam singa sina sharak tambi khiba adugum laba tamthi ba mihat kayamuk tamthi buno haibadu aina maka phongbu jadrusu mayam pun mon khangi sharak tam baibu da loinamuk yaw grabani sharak tam graba adugum laba monorama gi madugi hatak adu da hogi ba manipur pumbagi kanazo homluru naidana hoki bi ihodo adugi iho adu da asimul lo si lo thokadabani asimul lo si mioi bagi hak sibu yamna manghan ba adum ba hak amani lo amani adunadi aikoi gi punsi se secure oidre aikoi security pami haiba wakalol siga loinana human torch oina sitrajan pebam sitranjan da masa matanta thau hijalaga mai tharga sijagi bido august ki tang tara ga tare karamna kaugani sigum laba yamna changkhon ningai oiraba tu sungba phauba tunglam chakki yenguba matamda masi phawriba mayam sing sigi tha du ne wa handagi tha si amaromda ningkha tamna leiramba aikoi irei pak pona lamdam khoiri lisang tariba sana leipak manipur sumba phajagraba leipak se masig leipak si British India gi khudum chandra ningtam phiral kangla dagi haithara kanda jack phiral na chingkhat khiba adumlaba adugi matam mandu dagi changthara paduna ngasigi hai hangchit lakadore ko tang tara go humdoi sidaida aikoi athobu kaya no thorian khibado miya mamangda putoga thorian badi ani khatani aikoi ipu khiba thangal amadi tikendrajit khatani sarai nagadi karai da yanki numit aduda mapan da puthorokide manum da yanki aduda natra akoi athoba kayagi punsi kano pikam na kribase punsi kano jila cross thagi base adugum laba kala pani heba mafam du thagi ba yamna tu sumnyai oiraba aikoi august tha si manung sida irei pak iram the sense of nationalism gi wakalol si kharada orisu pira na bagi damakta ipak film production manipurna sillange hairakanda ponapam nam nungsibi ima haina mingthon ba music video ma puthorok basibu maram sadi haina singthana bam thoktabara Sigi video si yendri yendasanu sigi video si yauri isai do koi tadri tadasanu hujik tarani hojje release to grab miam da huji phong na kap thokri tato tahandri si taraba matamda madugi mayek mason mayam singaduna ai thamoi sangrkanda iput kangaba irei pak nungsibagi minungsigi iput kangaba ai thamoi sida madugi sei mayek aduna madugi wakalol ithil aduna aingonda sangraba matamda khajik tang oirbu su mayol machi amoto jusin tinkat loidro sini khwaidagi maru oiribase masak pajabi masak pajaba natraga haithoi simthoi ba prithvi power of cameraman prithvi power of director na prithvi power of saisak bana music composer na masi prithvi punmukta pumen hele haiba duju akoi hairoi ba na ngasigi ai yamna tena thamjaba wafam khara asida asoiba angamba yaurbasu miam pumnamang ngangpiu adugu loinana sigi puthoiba asina aikoi khudimakta anobo pukingda wakalda anobo mayol matang irei papu nungsibagi miyam nungsibagi tungam chapu nungsibagi adum wakal amamamdam pokpa tarabadi ai masimata su mama oibisinda mapa oibisinda haijage adom na nungsina yo iba isa nupi edo aduni isi na tumna leiba matamdo madui matamduda nasagi tangang ba isi na tummiba maithong adu munna yenga minute mangadang wakal khanbiyo ba ima ibungo nungsiba ipa ibungo nungsibi nakoi na hayeng sauro kanda ipara nakoi de piram gadoriba nakoi mafam sibu kari none nakoi bu karam na lehodage ne haiba wakal da sintang khanbiyo isa nungsibida masi yawbiyo sopnagi isagi mapan thongi maithong do adu khata nungsiba tambigano tunglam chat yauna nungsiba tambiu adu da kari pharoke haibadu yengbiu haibu wafam sigal loina na matang sida tubat natai samjari punamak pu thagat chari